Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen GBKP i japa pe kam ringan, secara khusus ngawan perpulungen GBKP Klasis Kuala Langkat. I bas pekan penatalayanenta wari si pemena enda, ogen si seh man banta ibuat i bas kitab Johanes 15 ayat 13 seh 17. Johanes 15 ayat 13 seh 17, ope sioge kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, isehken kami bujur man bandu. I bas kesempaten si berekenndu man kami bengket ku bas tahun si mbaru, tahun 2021. Pelayanen kami, ate kami ibenaken kami, itatalayanken kami, gelah alu bage kerina kami serayanndu ras ngawan perpulungenndu, o Tuhan, tuhu-tuhu banci ngelakoken pelayanen kami segedang tahun enda alu bertanggung jawab ras alu meriah ukur. E maka ate kami ngoge katandu i bas bahan pekan penatalayanen kami wari si pemena enda, Kesah Si Badialah si ngajari kami, i bas kami ngertiken kebenaren kata Tuhan. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata iogeken kami man banta kerina i bas kitab Johanes 15 ayat 13 seh 17, bagenda nina kata Dibata. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu. Lanai bo kam kugelari juak-juak, sebab sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna, tapi kugelari kam teman-temanku. Sebab man bandu enggo kupeseh kerina si enggo kubegi i bas Bapangku nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge si milih kam, janah nuruh kam lawes, gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Seh i jenda pengogen kata Dibata. Mejuah-juah sekali nari man banta kerina, senina ras turang kekelengen Kristus. Lit sada pepatah i bas bahasa Indonesia ngatakenca maka, 1000 orang teman itu terlalu sedikit, tapi satu orang musuh itu terlalu banyak. Enda ngertiken maka situhuna kita sebagai manusia tinepa Dibata la banci nggeluh sisada, la ngasup nggeluh sisada, senina ras turang. Secara sosial kita la banci sekalak nggeluh bas doni enda, secara psikologis kita perlu kalak si deban guna nemani kita, megiken kita ras engkelengi kita. E maka labo berlebihen ketika Jesus nehken pengajaren man ajar-ajarNa, janah i bas pengajarenNa e Ia menempatkan diriNya sebagai teman nandangi ajar-ajarNa. Sebab senina ras turang kekelengen Kristus, Jesus tahu betapa sulit pekerjaan mpeseh Berita Si Meriah e, janah betapa rumit pelayanan itu, kiniseran si man alakenna, janah ajar-ajar tentu saja memerlukan teman, sahabat, adi bas bahasa Indonesia, sahabat. Untuk apa? Untuk mendengarkan, untuk mendorong, mendukung, menolong, mengingatkan, dan juga untuk memberi saran ketika dibutuhkan. Yesus Kristus menamakan dirinya, menempatkan dirinya sebagai sahabat, teman man ajar-ajarNa. Jadi senina ras turang kekelengen Kristus, kuakap perlu sipebagesi pengertinta kerna kata teman enda. Teman ningen e, sahabat ningen e adalah mereka yang tidak sedarah dengan kita, tetapi nanam senina, nanam turang, sada nande, sada bapa. Bage. Jadi, sahabat enda, teman-teman enda, ia ikataken teman si tuhu-tuhu, sahabat sejati, best friend, sahabat baik, kalau dia yang adalah teman kita, ras kita i bas kerina paksa kegeluhenta. Adi sanga senang e ngenca ia ras kita, e labo sahabat, e teman meriah ngenca. Tapi adina teman si tuhu-tuhu ia ras kita, tupung kita susah, tupung kita senang, tupung kita sehat, tupung kita sakit, i bas kerina paksa kegeluhen. Dan Yesus menyebut dirinya sebagai teman, sahabat bagi ajar-ajarNa. E maka senina ras turang kekelengen Kristus, adina sioge terdauhen perikop ope bahan khotbah enda, ntah pe ayat-ayat sebelum ayat 13 si jadi bahan renungenta enda, bage pe adi sioge kari perikop seterusnya, maka kita akan menemukan bahwa Yesus situhuna sedang ngerana ia kerna kekelengen, kerna keleng ate si bakal isehkenna nandangi teman-temanna. Jadi, si garis bawahi bahwa sebenarnya Yesus pada saat itu sedang bicara tentang keleng ate. Janah i bas ia ngerana kerna keleng ate e, Yesus mengandingken, mengibaratkan dirinya sebagai teman. Nah, i bas nehken keleng ate. Jadi, ajar-ajar kita kalak si tek i bas masa genduari e, ya, kitalah teman-teman Yesus, adi sioge perikop enda. Kita adalah teman-teman Yesus. Janah adi terdauhen kari sioge i jenda, maka Yesus memberi dua perbandingan. Ajar-ajar kita manusia disebut sebagai teman. Lanai kam jadi juak-juak. Jadi lit je dua si ibandingkenna, teman dan juak-juak. Apa bedanya teman dan juak-juak? Sekalak teman bagi enggo ndai ituriken kami, dia selalu mendukung, menolong, mengingatkan, dan tidak meninggalkan dalam segala keadaan. Dan seorang teman, seorang sahabat mengetahui kai isi pusuhta. Adi curhat kam man sahabatndu, melo kam curhat man kalak si la tandaindu, kita curhat, menceritakan kehidupan kita, isi hati kita, pendapat kita, kesedihan kita, kebahagiaan kita, kita berbagi dengan sahabat kita, dengan teman kita. Maka, adi teman ningen e, biasana tehna kadeta pe. Rahasianta si bagesta pe biasana tehna di teman. Jadi, Yesus menyebut dirinya sebagai teman untuk ajar-ajarna dan labo juak-juak. Adi juak-juak gua, adi juak-juak dia punya batasan. Ras tuanna dia punya batasan. Dia tidak mungkin sedekat seorang sahabat dengan sahabatnya yang lain. Adi sekalak tuan ras juak-juak pasti ada batasnya, ada balengnya, la banci sieteh kerina kerna ia. Dan biasana sekalak juak-juak melakukan apapun yang diperintahkan tuannya, tapi biasanya karena harus, karena terpaksa, karena la banci lang. Tapi sekalak teman ngelakoken kai pe nandangi sahabatnya, berjuang untuk sahabatnya karena keleng atena. Alu meriah ukur, tanpa imbalan, tanpa paksaan. Nah, itulah kenapa Yesus mengatakan bahwa Dia adalah teman bagi ajar-ajarna. Karena Yesus mengasihi ajar-ajar dengan sepenuh hati, tanpa imbalan, tanpa iming-iming apapun. Jadi senina ras turang kekelengen Kristus, i bas pekan penatalayanenta wari si pemena enda, mulihken si nin ku ayat si pertama i bas ogenta. Ini menjadi pusat pemberitaan firman i bas wari enda. Kuulihi sekali nari ngogekensa man banta kerina. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Jesus Kristus bagi ningku ndai sangana ngerana kerna keleng ate si bakal isehkenna nandangi kerina manusia. Yesus sedang bicara bahwa Yesus dirinya adalah sahabat sejati, teman si tuhu-tuhu nandangi manusia, si nggit ngasamken kesahna man kerina manusia. Tidak ada seorang sahabat yang lebih besar daripada seorang sahabat yang mau memberikan nyawanya untuk sahabatnya. Itulah Yesus. Jesus e me teman si tuhu-tuhu, sahabat yang sejati. Kita boleh punya teman di dunia ini, sahabat kita di dunia ini, tapi tidak ada sahabat yang bertahan selamanya. Karena pasti kita akan terpisah oleh kematian. Tapi Yesus Kristus adalah teman si tuhu-tuhu, i doni enda temanina kita, kenca nadingken doni enda pe pagi, Ia tetap nemani kita. Maka Jesus nge teman si tuhu-tuhu, itu yang diceritakan i bas ayat 13, senina ras turang. Kita enda, adi Jesus mengatakan, "Kam teman-temanku," berarti aku teman Dibata. Kam sahabat Dibata. Kita kerina sahabat Dibata. Adi ninta ndai seorang sahabat itu dengan sepenuh hati, dengan seikhlas hati, tanpa imbalan, dengan sukacita, rela hati, mau melakukan yang terbaik untuk sahabatnya. Berarti kita sebagai sahabat Yesus, sebagai teman-teman Yesus, alu meriah ukur kita ngelakoken kai si jadi sura-sura temanta, Jesus Kristus, teman si tuhu-tuhu e. Silakoken kai si ngena atena. Dan itu sesuai dengan judul perikop i bas bahanta wari enda, Jesus kap batang anggur si tuhu-tuhu. Kalau kita melekat kepada Yesus, maka kita akan tahu apa yang diinginkan Yesus bagi hidup kita. Kalau kita dekat dengan sahabat kita, kita pasti tahu dia maunya apa. E maka, senina ras turang kekelengen Kristus, i bas pekan penatalayanen berngi wari si pertama enda, kita kerina idilo untuk menjadi sahabat-sahabatnya Yesus, untuk menjadi pelaku kehendak Yesus, si ngelakoken sura-sura Jesus alu meriah ukur, alu bulat ukur. Tahun 2021 enda, senina ras turang, pelayanan GBKP, tema pelayananta adalah generasi muda. Anak-anakta si nguda i tengah-tengah gerejanta iarapken jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Jadi kita pe, mungkin sebagai orang tua, sebagai gereja, harusnya kita juga, kalau kita adalah sahabat Yesus, maka kita juga adalah sahabat bagi Permata, sahabat bagi pemuda-pemudi gereja. Senina ras turang, kita harus melihat situasi si lit genduari, bahwa anak-anak muda gereja sedang diperhadapkan pada perubahan yang sangat besar dan luar biasa. Kuakap enggo melala si begi tentang VUCA, tentang macam-macam ya, perubahan-perubahan cepat yang harus dihadapi oleh generasi muda kita, dan melala kal itawarken i tengah-tengah doni enda komunitas pertemanan. Nah, komunitas pertemanan si banci jadi ingan anak-anak muda gereja enda melakukan kegiatan, lalu menuriken isi pusuhna, dan bisa-bisa pemuda gereja menganggap bahwa gereja bukanlah tempat yang cocok bagi mereka untuk mengaktualisasikan diri, mengekspresikan diri. Daramina ingan darat si banci ia merasa diterima sebagai teman. Tapi masalahnya adalah tidak semua pertemanan di luar sana mehuli. Sebab lit ka nge pertemanen si la sue ras sura-sura Dibata. Alu bage, i bas tema tahun pelayanan enda, kita sebagai orang tua, sebagai gereja sangat bertanggung jawab untuk menjadi sahabat bagi Permata kita, bagi anak-anak muda kita. Mari sebagai orang tua, deherilah anakta tidak sebagai orang tua yang memerintah, tetapi sebagai teman, sebagai sahabat. Gelah man banta turikenna isi pusuhna, la man kalak ah darat. Gelah man banta turikenna. Jadi kita bisa berikan solusi si ngena ate Dibata. Sebagai gereja, berilah ruang seluas-luasnya bagi pemuda gereja untuk mengekspresikan diri. Gelah iakapna bas gereja enda erguna kap aku atena. Bas gereja enda meherga kap aku, iperluken kap aku atena. Enda me tantangen gereja i bas masa-masa enda, senina ras turang. E maka man Permata, man bandu Permata si ikut muat bagin i bas pekan penatalayanen enda, pe isingetken wari enda man bandu, anak si nguda, bahwa kam, Permata, adalah sahabat Yesus Kristus. E maka uga pe pekecibal kegeluhenndu, pertama-tama ceritalah kepada sahabatndu, kepada Yesus Kristus. Turiken kerina man baNa, peseh kerina man baNa, arihken man baNa. Gelah alu bage kegeluhenndu pe tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu, jadi berkat, bukan hanya untuk dirindu sendiri, tapi untuk orang di sekitarndu, untuk gereja kita GBKP, bahkan untuk dunia ini. Senina ras turang kekelengen Kristus, enda me Kata Dibata jadi renungen, jadi pergegeh man banta i bas wari pemena pekan penatalayanenta. Jesus enggo ngataken, "Kam teman-temanku." E maka kita pe ngatakenca, "Kam kap temanku si tuhu-tuhu, Jesus." Janah man senina turangta, man temanta manusia pe sikataken, "Kam pe teman-temanku." Janah adi kita teman Yesus, adi Jesus temanta, adi kalak si deban pe sianggap temanta, maka sebagai teman dengan sukacita kita ingin melakukan apa yang dikehendaki oleh sahabat kita, dan satu hal yang sangat dikehendaki oleh Yesus dari sahabat-sahabatnya, dari kita semua adalah ayat yang terakhir. "Dage pedahku man bandu, sikeleng-kelengenlah kam." Tuhan si masu-masu, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, bereken kami gegeh guna ngertiken kataNdu, terlebih-lebih guna ndalanken kataNdu. Adi la ipegegehiNdu kami, tentu latih iakap kami, sebab doni enda petembil ras sura-suraNdu. E maka pegegehi kami i tengah-tengah perbeben kegeluhen kami, situasi kegeluhen kami, tetap kami nggit ndalanken kata Tuhan alu bulat ukur, alu meriah ukur, labo alu terpaksa, sebab kami enda labo juak-juak, tapi kami enda teman-teman Jesus. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.